Селеспе сибәһә кирбитин истәд жулус жахалтага келен симкатынлан дойдутуттан кепсетер кыхтанна. Оннары гэлбәк раза кэлбите, бирәме хуха, элбәк кихи бәскәтән олар бу полонолог бар кэлбиттер. Бу симка бу поллагына бөһөлеге хигер 4G үлелир. Былырын батчаларга тойдах, нақара толон тәңке, улус барата турунан селеспе сибәһә кирергер күстә гөлени ыппыппыт. Ол түміге 4 нәйлектерге сибәһә спидилән кирен эрере керәксә билләх. Бастыгыннан тойдах нәйлегер аралынна. Мен цифры всероссийское голосование болбута, күрәктәйдә, онны интернетнең куластаган болбута. Онны то бары туара турбакка дордун, аймактын урулун Тунтарлы хөртөт нәһлеккә содой бәһүк, онны бары 14 квота игер бары кабыстыбыт. Онны онто олоктоктор бары үрүләре үрдәк. Батчаларга дире дойдуартын суотыбай сибәһә сог олар бут тойдактар үрүләре муңуросох. Савыстага бааландыры бунан онда олар бүнгетер кепсетемден күппүдүмө. Жомугете кепсетемден асына хаҗамны тойчу. Симка боско беттеләр, дага түгәтеләр. Хөрдөргәтен коммуян, жонтан колоспятан комвендүлүбөгәтен. Мантанан тойдаққа быйыл нәһиленне көгөләнин өйүр тосқолынан спортивны блахакка тутулан үләгә кидде. Сайын мар көлден оттур кодо утун төәритин үләтә ытыллыбыта. Онтанан кулун тутарыга ырас утосқолынан утагар көле ылыллан нәһиленне абыранна. Туһаңа водовоз келен абурата. Техникен герен хаңа көрүшү. Ылла неделя китен куттарылла. Беге устар бөлөкбүт, тойдаққа келләкбүтнә, өрүскә тағы бырақбүтні сибәстен сөтер еп боллақбүтнә. Бүгін беге сибәске барбыт. Bir бастакыннан халаятчудыгар Ольга Захарова рейдибит. Ольга, өтө күннән? Өтө күннән, саха сиригер әгәрдей. Тускулана Горохова, Кабелиян Ардемир Сергеев, Саха телевенте Сунтар.